Phezu kwentaba namhlanje ngutolo lo bathi utolo sistar nguZulu ndiphaa phezulu ngubsobelanga bantu abahle ungena kwam kule ndlela yakwamoya ukwamkela kwam izitasi zokhoko igama lokuqala endalinikwayo yayingumabhodla njengebhubesi amabhodla njengenkonyama kwedeni. Uyawuthi ke xa ulikhangela eli gama lethi tolo wena ufumanise uba yinkwenkwezi le kuthethwa ngayo utolo ke sistar bantu abahle. Kwintshumayelo yasentabeni namhlanje kuthiwa mandithi let's have a toast to what has really been a very good year to us. U-2024 lo ibungunyaka omhle kakhulu kodwa ke ubukhethe icala wena mani u-2024 lo ubukhetha ubumhle kwabo basekukhanyeni ngokupheleleyo bamileyo basayidileyo nobukhanya nothi abangxabalazileyo ibingathi kuzawulunga baphinde bazibone bekububi ubumnyama kodwa ke wena abokukhanya bona baxhamle futhi uThixo wazibonakalisa wanyaniseka ezimpilweni zabo. Masiyibulele ke loo nto sisitsho ke sithi u-2025 lo izoba i-continuation ka-2024 wena apho sizawubona institutions ezininzi kuvela amahlazo, iinkokheli ze-institutions ezininzi, abantu abahloniphekileyo wena abame ngobumenemene nabeme ngobumnyama sizawubona behlazeka bebhenceka kuvezwa iimfihlo zasebumnyameni abazenzayo. Iinkokheli zeenkonzo ezime ngezigubhu nezithwalo zizawubhenceka kulona unyaka ka-2025 kodwa ke on a lighter note uzoba mhle kakhulu lo unyaka kubantwana bokukhanya ke kwabo ke bazikhethele ukukhanya futhi bawenza amasiko athile wena asekukhanyeni atshoyo into yobana ndingangapha ndingowale ndlu ndingoweli khaya ngokupheleleyo abo ke bazawuxhamla futhi kwezaa zinto zintle zamazulu. Xa sidibanisa ke numerologically ke u-2025 lona sifumana the number 9, the lucky number 9, the last number. Yokhumbula kuba unumber 9 lo linani lokugqibela likho elinye inani ngapha ko-9. Unumber 9 ke spiritually represents completeness. Uyakhumbula ukuba Jesus died at the 9th hour, wasweleka nge-9th hour to make the way of salvation open to everyone. Njengoko siyazi ke indlela yakhe kumkhulu wento yobana eyona nto wayezoyenza ezoyifezekisa yintoni na. The number 9 representing spiritually the fruits of God's Holy Spirit, happiness, joy, faithfulness, goodness, gentleness, kindness, love, peace, self-control. Zininzi izinto wena ezintle zokukhanya unumber 9 lona azimeleyo azirepresentayo. Kuzoba njalo kuzoba kuhle ke kulo nyaka singena kuwo. Makube njalo ke yanga ke nawe ungathetheleleka konke ojongene nako, zonke ezi zinto zintle wena nawe uzixhamle. Sizawubona kukuwa kwemithethile emikhulu mani. Khona umntu omkhulu wena kweli cala lase-KZN entertainment industry, khona umntu omkhulu, khona indoda esonwabisileyo iminyaka esikhuliswa yiyo ngokomculo futhi yayibhilda i-entertainment industry i-KZN kodwa ke ngoku 2025 lixesha lokuphumla nokulala kwayo loo ndoda. Andizuyibiza igama ndingazukubiza nomhla nosuku nenyanga ezawuhamba ngayo isandulele ngayo kodwa ke ikhona loo nto injalo wena apha emoyeni ithethekayo ivakalayo. Asithandi ke ukumemeza iindaba ezingemnandanga kodwa ke lexa siyinikwa kuthiwa masiyigqithise ngoba ke kuzoke khona injongo. Kuzoba njalo ke makube kuhle ke ngalo 2025 kube kuhle konke uThixo waphinde enyaniseke kwabo bazobe bekhethe ukwenyaniseka kuye. Ndimkile phezu kwentaba namhlanje ngutolo lo bathi utolo